Díomh a háide do sulog an ghfuil sibh go maiid, tá idir jazz eile agam díomhaniu, bé me de gúsáid Cóin Uachtaráite ag seachas Uachtaráite chuirteán, chuirhíimiid Torthaí isteán agus spéisi níos sláinseile, bunig í trí las. Leis na cón blasta seo dheanú ben na rudaí seo a leanas de dhíthart. Cóin Uachtaráite agus ná caithfimach an bosca ina róisiad. Más gan Torthaí gartha i bísaí baga. Seacláid agus más maithlead gráineannaí leis na cón a bhaisiú. Cur puil sa bhosca ina ró na cón, rinn me se ex. Ligean sé duit na cón a chur na seasamh agus na torthaí a chur isteán. An sin is gadit an Seacláide le I mbeidh pláiste os ceann potta uisce te. Cur bar gach cón na seasta Seacláid agus an sin theaghlaigh é a bhaisiú leis na gráineannaí má táú a úsáid. Cur na cón arás ina seasamh sa bhosca agus lig don Seacláid fuarú. Nuair atá an Seacláid crua, theaghlaigh na cón a líonú leis na torthaí gartha. Agus is féidir na cón a chineal sa cúisneoir.